Buenas, ¿cómo están, muchachos? Hoy unboxing del Temu. Y se preguntarán por qué estoy tan emocionada con este unboxing. Muchachos, es que se supone que acá hay unas figuritas de anime y ustedes saben que me encanta el anime. Entonces vamos a abrir y vamos a ver si son iguales a la publicación o si definitivamente este video va a ser un fake. Ok, vamos. Gigante que está bueno, este paquete. Ahora vamos a abrirlo. Y bueno, vean, vienen en cajitas. Todas son como cajitas. Y bueno, muchachas, las figuritas que pedí fueron 3, acá están. Pedí otras, pero esas sí vienen en otro paquete, entonces cuando lleguen les muestro. Y bueno, aparte de esas figuritas pedí otras cositas, entonces las voy a mostrar antes de mostrarles las figuritas. Lo primero fue este como kitcito de lapiceros de conejitos. Es que están muy lindos. Son conejillos y vamos a abrirlo y les muestro. Y bueno, vean, viene este, que viene un conejito aquí. Acá tiene como que su protector, hay que ver si sí. Ay, sí raya. Sí raya. Después viene este, que también viene con su protector y su cosita. Y vean el conejito acá. Espérense que no quita, ya ahora sí. Viene este, que tiene como un... Tiene esto, o sea, para súper desestresante, desestresante. Y bueno, se abre así, bueno, se hace así y ya. Y este que tiene como un conejito en toda la puntita, ok. Bueno, pero no sé cómo... Ah, ok, este es así. Oh my god, qué tecnología. Y bueno, muchachos, vean, la verdad sí raya súper lindo, o sea, raya súper negro es esto, ok. Hermoso. Bueno, lo siguiente que había pedido es como este rollito de stickers de conejitos. Ustedes saben que me encantan los conejitos. Y yo vi esto y yo dije, ay, ¿para qué comprar tan innecesariamente necesaria? Entonces sí, bueno, es como un rollito, vean. Y vienen como varios stickers de conejitos. Súper bonitos. Y lo siguiente fue esto, que es como unas cartas de conejitos. No sé ni siquiera usar cartas ni para nada, pero eran de conejitos, ok. No me juzguen. Ahora lo más emocionante de este video, abrir las figuritas. La verdad no sé por qué me emociono tanto, si no sé si vayan a ser iguales a la imagen, pero pues vamos a ver. Y bueno, ya lo abrí, vamos a ver. Y bueno, la primera es esta. Creo que el anime se llama Oshinoko, algo así. Vean qué bonito. Vamos a abrirla. Bueno, vean, ya la abrí. Acá tiene como sus bases para poner la muñequita. Tiene como 2 caritas diferentes por si uno le quiere cambiar de expresión. Y bueno, viene así, viene tuerta, no,